Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib thiab hmov tshua sawv daws. Tau ntev ntev lawm uas tsis tau los kawm los qhia peb kawm ntawv Suav ua ke. Yog li ntawd hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv thiaj xav tias kuv los npaj tau ob peb tug ntawv Suav los qhia rau peb sawv daws kawm ua ke, uas yog cov ntawv Suav pheej tham rau cov nyuam qhuav pib kawm ntawv Suav pheej tham tiag tiag na. Qhov no uas yog nws nyob rau hauv npaum thib 10 yom, kuv twb qhia txog npaum thib cuaj lawm tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm, kuv mus niaj hnub mus hauj lwm es twb tsis muaj sij hawm vaj los mus kiam cov ntawv Suav los qhia peb. Ces hnub no kuv los xib toj qhia txog npaum thib 10 yom, tij sij khawm. Hnub no kuv los qhia txog tej laj vam ntawm neej as thiv uas yog tej laj hnub ntawm ib lub as thiv yom, uas yog vas cas, vas khas, vas phuv, xav thiv yom, ua ntawv Suav. Yog li ntawd peb los mus sib cog kawm ua ke nyob rau nram no yom. Ok, nyob rau no yom, raws li peb paub uas yog xeeb txhib, xeeb txhib no ces nws yog as thiv yom, nws yog week, nws yog ib lub as thiv yom, xeeb txhib. Ces yog peb xav tau vas cas, vas khas, vas phuv ces peb muab qhov xeeb txhib ntawm no coj los mus npuaj rau number ntawm no yom, ces peb tau vas cas, vas khas mus yom. Khwv number ntawm no mas yog cov number uas lawv hais Suav ib ob peb plaub tsib rau na yom. Ces nws tau hnub vas cas, vas khas, phuv phaj yom. Xws li nyob rau nram no yom, peb paub xeeb txhib no nws yog as thiv yom, nws yog ib as thiv no, nws yog as thiv. Yog peb xav tau vas cas, vas khas ces peb ua li nram no yom, xws li peb xav tau hnub vas cas ces nws yog xeeb txhib ib, xeeb txhib ib yom, xeeb txhib ib no nws yog Monday, los yog hnub vas cas yom. Ho nyob rau hnub vas khas ces nws yog xeeb txhib ob yom, xeeb txhib ob nws yog Tuesday los yog hnub vas khas yom. Ces nws kuj tsis nyuaj thiab yom, nej muab qhov xeeb txhib no coj los npuaj number uas yog cov ib ob peb no ces nws yog tau vas cas, vas khas na. Xeeb txhib ib ces hnub thib ib uas yog hnub vas cas yom, xeeb txhib ob ces vas khas. Ho yog nyob rau hnub thib peb ces nws tias xeeb txhib xab yom, xeeb txhib xab ces nws yog Wednesday uas yog hnub vas phuv yom. Xeeb txhib xwm, xeeb txhib xwm nws yog Thursday los yog hnub vas phaj has na. Xeeb txhib um, xeeb txhib um nws yog hnub Friday uas yog hnub vas xuv yom. Ho nyob rau hnub vas xaum ces peb hais tau tias hnub xeeb txhib liauj, xeeb txhib liauj nws yog Saturday los yog vas xaum yom, liauj nws yog lej rau uas yog hnub thib rau yom, xeeb txhib liauj. Ho peb los mus saib nyob rau hnub thib xya uas yog hnub vas as thiv nws hais txawv los yog zoo ib yam yom. Hnub thib xya nws hais txawv lawm, nws tsis yog xeeb txhib txhib yom, nws yuav hais tau tias xeeb txhib zwj, zwj yom, xeeb txhib zwj yom, xeeb txhib zwj nws yog Sunday, nws yog vas as thiv. Hnub rau hnub vas thiv no nws kuj muaj ob yam hais na, nws muaj los hais tias xeeb txhib zwj uas yog li nej pom ntawm no yom, xeeb txhib zwj thiab kuj hais tau ib qho ntxiv li no yom, hais tau xeeb txhib thiab yom, xeeb txhib thiab no nws kuj yog hnub vas thiv. Ob qho no siv tau ib yam nkaus na, nyob ntawm nej nyiam siv xwb, xeeb txhib thiab yom. Thiab nws kuj tsis nyuaj yom, cov no phas xas Suav pheej tham xwb ces nws yog nej xav tau vas cas vas khas ces nej paub qhov xeeb txhib uas yog vas thiv ces nej coj los npuaj kiag ces hais mus xwb yom. Xeeb txhib ib ces vas cas, xeeb txhib ob vas khas, xeeb txhib xab vas phuv, xeeb txhib xwm vas phaj, xeeb txhib um vas xuv, xeeb txhib liauj yog vas xaum no. Ho yog nyob rau hnub vas thiv ces nws hais tau ob yam li nej pom ntawm no yom, xeeb txhib zwj thiab xeeb txhib thiab yom. Ho yog li hnub vas xaum vas thiv ne hais li cas peb los sib cog saib rau ntawm no yom. Hnub vas xaum uas yog weekend los yog thaiv as thiv yom, lawv hu ua tsau muaj yom, tsau muaj ces weekend, tsau muaj weekend. Ces nej paub vas cas, nej paub as thiv, vas cas vas khas txog vas thiv yom, ces nej ho paub thaiv as thiv thiab, thaiv as thiv yog tsau muaj yom. Ces nws kuj tsis nyuaj thiab. Yog li ntawd los txog qhov no kuj tau cov li no yom. Yog nej muaj dab tsi los kuj sau ntawv nug kuv tau yom. Yog kom kuv keej keej kuv tsis keej na, tab sis mas kuv los qhia xib tham rau peb kawm ua ke yom. Qhov twg nej paub los kuv qhia tsis yog los thov zam txim, peb sib cog kawm mus ua ke. Yog li ntawd, kawm. kawg no thov pab nias subscribe rau kuv thiab yom, kom kuv ua dab tsi nej ho support thiab kuv qhia dab tsi los nej thiaj tau pom kuv cov kuv qhia na, thiab kuv thiaj muaj kamlaj cai qhia mus tom ntej yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau yom, 謝謝, thank you, 再見, mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.